Thuman pha tampi tak za khin hang ei mate, siapa gen teng zong kicing ta. In tu sung teng tua in hong lok peuhmah dan hi ve aw. In hih tua tu zom suak vet leng online sumzonna tua dan lamsang pen kei bang pen tuak khin kai cianga mate, ko a bel zong online sumzonna hi kei na, Success Mall a thei teng khut hong lam sin ua le Success Mall. A company om e maw tua pen. In a no a company om lote um ci leng bel lamdang sa kai ve. In ka cihnopna kibang gai, a paidan uh kibang gai mate. I nuai-ah a tung pena te met ding ci a dawng lai tengin sum toto. In a masa pente mi a tam toto le met toto hin. Cihnopna ahi hanga ei bang cia sumzian nei khol lo mate, a pau ngam khol lote a dinga bel met napi om lo, a yang a ciakciak ngam, a hai ciakciak ngam teng bel met cita met bil ve lai ve. In kei bang pen met khol lo kai cia zong zom nawn lo e maw. Ko a bel hong taisan hi kei, ko a taisan hi zong nai nawn lo. In tu tunga khepte bang mate a makai teng bang ka et tak cinga khat bang pen Samuel hi lai, khat bang pen Stephen hi lai cih dan khawng in mate. A minte uh bang hoih thei mahmah ina mate, ei mi sung pan bang cih dan khawng ina. I minte zong zahtak huai liang. Nung lama kua hi a khat in thugentehna gena zu zuak ina Joseph le David kitawng a cih dan khat a maw. Khai le tua teng tua zah ci phot ni. In Lai Siangtho mate i vekpi na tuni a thupi zaw kikum khawm ding hi hang ei. Ina hun nunung ahih mana mate siatna a tua bei le zong a dang om toto ding hi lel mate, khemna pen khang toto ding hi lel. Hih na zawh tak ciang mate a dang khat hong pai to ding ina. Ahi hangin a mate Pasian sungah na om a na lungkim taktak a le pen bangbang hong pai zonga pen puk nawn lo ding hi teh. Halleluiah. Ina Lai Siangtho sim khawm ni. Luka a lian 12, a neu 40na. Luka a lian 12, a neu 40na. Luka a lian 12, a neu 40na i muh a le sim khawm ni, khat, nih, thum. Tua mah bangin Mihing Tapa zong na upmawh loh uh hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong kigingsa-in om tawntung un, a ci hi. Amen. Mun khat sim lai ni. Korin masa a lian 16, a neu 13. Korin masa a lian 16, a neu 13. Korin masa a lian 16, a neu 13, khat, nih, thum. Kiging tawntung un, a uh ah kip unla, thahatin hang un. Amen. Mun khat sim lai nei guai a tawp nadingin ah. Peter masa a lian 1, a neu 13na. Peter masa a lian 1, a neu 13na. Liah ka hia leh. Peter masa a lian 1, a neu 13na, khat, nih, thum. Tua ahih manin na lungsim uh ki-ukin a kigingsa-in om unla, Jesu Khrist hong kilat ni ciangin na ngah ding uh hehpihna thupha ngaihsutin nei un. Khatvei lai. Tua ahih manin na lungsim uh ki-ukin a kigingsa-in om unla, hong kilat ni ciangin na ngah ding uh hehpihna thupha ngaihsutin nei un. Amen. I simkhiat Pasian kammalte i tan ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni-in ah ka thulu dingin ah mate, kigingsa-in om tawntung un cih thulu hong nei nuam ing. Ina, kigin tawntung ding mate, bang thu bang la hong piang ding cih kithei lo ahih manin ah i kigin tawntung ding pen bang hiam cih leh, Jesu ka nei hiam cih pen i kigin ding kisam hi. Halleluiah. Ei mahmah in Jesu i neih ding kisam hi mate. En i neih a le i innkuanten a nei hiam cih zong kisam lai hi. Innkuanten, i taten, i ziten, i pasalten a nei hiam cih pen bang cia i lunghihmawh den ding tua bekbek om hi mate. Sum le paite cih bel kicin om ngei lo. A hau penpente zong mate ei sang lungkham zaw lai inah. Ahi hang Jesu na neih a le pen na lungnuam ding hi ve aw. Halleluiah. Na neih zahzah tungah na lungkim theihna pen Jesu na neih hang hi. Halleluiah. Na ngah zahzah tungah na lungkim theihna pen Jesu na neih hang hi. Halleluiah. Na khasumte tam lo cia mate. Ahi hang tua tungah mate lungkim taka mate taktaka na sepsep zawhna pen Jesu na neihna hang hi zaw hi. Halleluiah. Tua hi kei le mate cikmah hunah lungkim hun om ngei lo mihingte pen. Tua hi maninah Jesu i neihna hiam cia a kiging tawntung thei ding mimal kim Topan thupha pia ngiat ta hen. Inah hih tawh kisai inah Lai Siangtho sungah en le hang mate Mate a lian 25 sungah i et tak cianginah nungak sawmte thu na gen hi. Inah kigin dan ding mate nungak sawmte tungtawnah na gen inah. Tua hun ciang vantung ki-ukna zia pen zi nei thakpa a uap ding a meivak uh tawh a pai nungak sawmte tawh kibang hi. Nungak sawmte sung panin nga pil a nga hai hi. Tua haite in a meivak sung uhah a tui thun thuah lopi in pai uh a, ahi zongin a pil ngate in a dimtakin thun in a pai uh hi ci hi. Tua ciang sim phot ni. Inah hih mun santa mate Jesu i thugentehna hi. Nungak sawmte inah mate mopi, mo neipa mate mopawi sim dinga pai inah mopipa bang huna hong tung ding cih kithei lo. Ahi hangin ah mate ngate pil inah ngate hai ai cianga ngate in pen mate meivakte a meivak a pua bek hi lo mate meivak bel pua kim inah. Ahi hang amau a meivak a pua bek hi lo a tui zong dimtaka thun hi ci. Ahi hang ngate inah pen a meivak uh thun a tui thun thuah lo a meivak bel pua mate a tui tawmtek khawng om thei ding tua teng tawh pai. Inah hih ci et pak leng mate mun khat peuhpeuh khawngah vai thupi khat khawng nei a i pai ding tak ciang mate zingsang khawng bang lol mahmah ding cih kithei. Inah ei gamdang om deuhdeuh Malaysia omte bang mate zingsang tak ciang a pai mate kuamah thawhma va pai kei inah. Ahi hanga mate ni khat a mate i vai khat pen bangtan sawt ding cih kithei lo napi hang inah i phone khawng tuansa i koih loh taktak i kisik hun mahmah om e maw. Na tua ci ngei na ua leh i phone khawng mate bei dekdek mate a battery khawng bei dekdek a om tak ciang inah i vai la lem thei lo mate zato khat khawng pai hi lehang mate appointment khawng bang nei hi lehang appointment pen nai 10 le nai 1 a cih pongmawk hang pen siavuante pen a ut hunhun a hong tung hi le lai ve. Inah kei nai 10 le nai 1 hi ngei, 12 a ciah ni ngei cih bang om thei lo. Inah kumpi zato deuhdeuh bang ci leng mate zingsang lam a pai ta leng nitak lam pek a kiciah thei lai ve. Tua hi inah ahi hang tua bang hun bang huna mate i pai zonga pen i phone pen a pihsa in pai lehang pen tampi tak i lungnuam hi. Halleluiah. Inah tua bangma mate i nuntakna i Khristian nuntakna sungah pen bang huna Jesu hong pai ding mate nung teng bang mate rapture khawng tawh buai cih ta buai inah kei bang pen zong buai se lo inah zong gen in zong nei khol lo ve. A buaite bang pen lamdang a sa hi leuleu inah thupi lo ka cihna hi lo inah Jesu nangawn in a theih loh thu pen ei i tang buai pen bel haivai a sa leuleu hi ngei. Halleluiah. Tua bang khawng a buai lo dingin a Topan thupha pia ngiat ta hen. Ahi hangin a kei sungah ka lung a nopna pen ken Jesu ka neih manin a ka lungnuam hi. Halleluiah. Jesu nei lo na hih le pen na lungkham thei mah ding hi. Ahi hangin a tuni takin ah Jesu na neih a le pen nang pen na lungnuam veve ding. Halleluiah. Kim le pam thu gingzaute hangin ah lunghimawh in om nawn lo ding hi teh. Amen. Tua ding mimal kim khat ciah Topan thupha pia ngiat ta hen. Inah nungak hai ngate inah a meitui a thunthuah loh tak cianga mopipa la hong tung thei lo. Ngak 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 inah mate a tawpna lam tak ciang inah a meitui uh bei. Zan kim tak ciang mopipa la hong tung ding cih tangkona kiza ta. Tua tak ciang inah mate mopipa hong tun tak ciang inah amau zong a cih nading uh thei lo ahih cianga a hai ngate inah tua pil ngate kiang na meitui hong hawm un mate ko a ka meitui uh bei ta hi. Meitui om lo inah mate kipai thei nawn lo khuazing mahmah dinmun ah pai ding hi ta ahih cianga. Nuntakna mate khuazing mahmah dinmun ah i tun tak cianga i meitui neih loh lam khawng a kithei panpan ding nuntakna i om khak le pen dahhuai mahmah hi. Halleluiah. Khuavak laitak mate hih sungah pen bangmah na theih loh hang haksatna taktak na tuak tak ciang inah mate kim le pam thuging zaute hang inah mate na lunghihmawh theih nading lampi a om tak ciang inah na sungah meitui taktak ahi Jesu na neih kei a le pen na lungkham ding hi ei. Halleluiah. Tua bang ahi lo dingin mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tuna bang hang lungkhamkham na hiam? Bang hang na neihsa tungah lungkim thei lo? Bang hang na ngahsa sungah lungkim zo lo? Bang hang tampi tak deih thuahthuah na hiam cih kingaihsun lecin pen a taktakin a Jesu pen na sungah om taktak lo hi cih pen phawk ding hi teh. Amen. Jesu na neih a le pen na ngahsa sungah lungkim ding cina, mate, na ngah theih lai nadingin a pen bel, mate, tua dan a, mate, a hoih lonate tungah kisawh nawn lo zo dingin a Pasian sung pan a ngah ding bek lamet ta ding hi teh. Halleluiah. Pasian hong piak a le pen, mate, nang pen, mate, tua banga zan khat thu a, mate, a hau pakte, mate, zan khat thu a bei pak dingte hi lo in a, a tawntung a nang a pen kip tawntung ding hi. Halleluiah. I cidamnate khong ngaihsun lehang hauhna tawh kilei thei lo ve. Pasian hong piak tak cianga, mate, i cidam in a, i hek khong hong nuam, mate, innkuan sung kilemnate khong, mate, nupa kal sung kilemnate khong pen bel sum le pai tawh lei thei lo lungnopna hi ziau. Halleluiah. Tuna Jesu na neih a le pen na innkuan sung zong nuam ding hi. Na mabante ah zong na lungkim pan ding hi. Tua bangin a, mate, a hai ngate in a, a meitui uh a neih loh tak ciang, a pil ngate kiang a tawi tak ciang a, a pil ngate in ko zong ko a ding bek pua ung, no a ding hong puak thuahsak lo hi ung, a cih tak ciangin a, tua kal in a, mate, mopipa hong tun tak ciangin a, amau in a meitui lei a va pai in a, zan kim ahih ciangin a sai teng kikhak khin ta, i theihtheihsa thu hi. In a, ahi hangin a, mate, mopipa a nungdelh kik tak ciangin a, mate, mopipa in a, mate, a kong hon nawn lo in a, note kong thei nawn kei hi na ci. A tawpna, mate, 12na en tak, i et tak ciang, note kong thei het kei hi na cihsan hi. Tua ahih manin a ni le a hun ding thei lo na hih man na pilvang un na ci hi. Amen. I ni ding i hun ding kithei lo hi, mate, i sih hun ding kithei lo, mate, mihingte deuhdeuh bang, mate, tu laitak deuhdeuh bang, mate, a site en lehang khangnopi ve. A kilawmte si lo in a, a kilawm lo, mate, i upmawh loh lohte bang si ahi ve. Hi bang ka lawmte pawlkhat bang, ka Facebook lawmte pawlkhat bang si in a, lamdang sa peuhmah, nidang khawng ka kihopihpih, mate, hih khawng a mentally court khawng a i kimuh sim a, bang ciang hopihpihte pawl bang, pawlkhat na si khin mawk e maw, i kan kikkik tak ciang a, e, kei sang naupang zaw ve ci-in a. Ahi hang tuaten meitui thunsa in a nei kha hiam, Jesu a nei takpi mah hiam ci-in a ka lunghimawh gige hi. I nuntakna, i mailam kalsuanna bang tuak ding kithei lo ahih manin a, nang meitui na thun hiam, Jesu na nei hiam cih pen na kigin den ding kisam hi. Halleluiah. Tuni takin a, mate, a thakin a khangnote tha kipia nuam hang. Jesu i neih a, mate, meitui thunsa, mate, a kigingsa i omnak a le pen hun khat teitei ciak ciang lepsia bang hun ding hong tung ding cih pen na lunghimawh nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh nang pen na sungah Jesu na neih manin a. Halleluiah. Paunak a lian 31, a neu 21 sungah, Paunak a lian 31, a neu 21 sungah, amah in a innkuan buppi puanlum guanzo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi na ci hi. Amah in a, a innkuan buppi puanlum guanzo ahih manin a phalbi tun ding lunghimawh lo hi ci hi. Hih bang i sim tak ciang i khualam bang kiphawk kei maw? Phalbi tun ding lau cih pen, mate, phalbi tak ciang i silh ding puantung silh kinei lo, zanpuan kinei lo, boot khedap kinei lo, lawngpen zong nei lo, mate, a ngallang vive, mate, a hek vive, sa peh bang dan vive khong i neih tak ciang pen phalbi ding kilau mahmah mawk ahi ve, mate, khua dam ding. Malaysia ka tun tung banga ka lawmpa khat amah khualam a tua teng na thuak lua i ciah na thei lua hi ding hi ven. Malaysia phalbi hong tun ding lau tak hi ngei poh peuh ci-in a. Lau kei o, Malaysia phalbi om kei, khua hun khat bek hi ci-in. Amah bang a gen tak ciang a ci bang na ling kei e. Ina, phalbi tun ding lunghimawh lohna pen bang hang? A phalbi thupi lo hi lo ina, puanlum a neih man hi mawk ahi ve. Halleluiah. I nute khong puanlum khong hong guan zo le, mate, a hoih nono khong hong pia zo le pen, mate, phalbi tun ding kilau lo ding hi. Tua mah bang, mate, i kha nuntakna, mate, Jesu puan, dikna puan i silh a le pen, halleluiah, Mite hong mawhsak ding khawng kilunghimawh nawn lo ding hi. Halleluiah. Mite in bang hong gen ding hiam, la ka sak ciang bang hong ci ding hiam, mate, la ka makaih ciang bang hong ci ding hiam ci-a na lunghimawh nawn lohna pen Pasian in nang pen dikna puanpi tawh hong tuamna hang hi. Halleluiah. Mite hong mawhsaknate khawng a lungkia se lo a, mate, Pasian na itna, Pasian khephung na zotna pen na zop paisuak theihna pen Jesu na neih hang hi. Halleluiah. Tua thuman puanpi na sialhna hang hi zaw hi. Halleluiah. Lai Siangtho mun khat simkhawm lai le hang. Johan a lian 9 a neu 4-na. Johan a lian 9 a neu 4-na. Sun khuavak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh zan hun zong hong tung ding hi, ci hi. Halleluiah. Na a kisep theih loh hun, mate, dena nungak hai ngate bangmah, mate, zi pai theih nawn loh, mate, kuamah in van a zuak nawn loh hun, mate, zan hun hong tun ma in ah, tu laitak pen i kigun hun ding a hoih penpen hi. Halleluiah. Tu laitak in ah biakinn paipai cin a, mate, kikhawmkhawm, mate, la sasa napi cin, na meitui na thun nai loh lam na thei kha hiam? Halleluiah. I meitui khawng, mate, thun lopi a i phatphatnate pen, mate, zan khuavak hun hong tun tak ciangin ah a phi hong paw pan ding ahi ve. Gup ngah lopi a, mate, i phatphatnate pen hun khat tak ciang a mawkna hong hi lel ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah kingaihsun pha ding hi hang. Nang na meitui na thun khit a leh pen na innkuante a ding lunghimawh in, innkuan buppi in piangthak a, mate, i a om ding pen hamsa veve dingin ki-um kai ve kei bang pen. In ah tua dingin ah, mate, tua a hamsa hun hong tun ma a, mate, innkuan buppi, mate, i zite, i tate ahi zong, i pasalte ahi zong in ah bang ci ding, mate, bang kisam hiam? Ka pasal a piangthak takpi hiam? Ka zi a piangthak takpi hiam? Ka tapate, ka tanute a piangthak takpi hiam cih pen i lunghimawh den ding, i kiginsak den ding kisam hi. Halleluiah. Job in ah, mate, Pasian bangzah taka thupisak hiam cih leh, khasim khasim a, mate, a tate a dingin ah biakna tau lamsak in ah Pasian tungah, mate, amau hun a pen biakna tau lam cih tak ciangah a tate a dingah thumsak cihna hi in ah, Pasian a ding biakpiakna pia in ah, a tate bang amau hau mahmah ahih ciangah, mate, khuasung a mawhna a bawl kha hiam, mate, a vaksuk a vaktohna mi tawh mawhna na bawl kha hiam ci-a a tate a dingin ah biakna tau lamsak den hi ci hi. Tua mah bangin ah, mate, ei zong pen i innkuante a dingin ah biakna tau i lamna pen hih lai mun santak hi. Halleluiah. Tuni-in na phatphatna, na biakpiaknate pen bel, na meitui na thun taktak nak leh pen bel, na innkuan sungah meivak hong tangta ding hi. Halleluiah. Na mabante ah meivak hong tangta ding hi. Halleluiah. Na meitui na thun nak leh pen bel, kuakua boss khutnuai na na sem zongah pen thuak zo ta ding hi teh. Halleluiah. Kuakua makaihna nuai-ah, mate, na sem zongah pen bel, hih kei ka hong makaite pen mihing hi lel hi, kei hong makai taktak pen Pasian hi ci-in ah puaksiam pan ding hi teh. Halleluiah. Tua hi kei leh pen, mate, khat in hong cih tak ciang lungkia khawl. Boss ten hong ci leh la lungkia, lawmten hong ci leh la lungkia. In ah numei khat in hong cih leh nangawn tawh kilungkia in kitaisan ziau cih khawng pen, i kingakna pen Jesu ahih loh man cih pen kiphawk thak ding kisam hi. In ah hun sia mahmah, mate, tun bang Malaysia bang pen nasep hamsa mahmah hi ci-a, kei bang pen a ci taktak takte bek mah na sem zo hi ei cih bang kei bang a thakin phawk thakthak ka hi ve. In ah tua mah banga, mate, Pasian i neih taktak a leh pen kuakua in hong cih hang zong pen kithuak zo hi. Halleluiah. Paunak a lian 14 a neu 26 sungah. Paunak a lian 14 a neu 26 sungah, Topa a zahtak mi in lungmuanna nei a, a tate belh theih ding mi kician ahi hi. Khatvei lai sim ni. Topa a zahtak mi in lungmuanna nei a, a tate belh theih ding mi kician ahi hi. Halleluiah. Mi kician cih tak ciangin ah, mate, sum tampipi a neite cihna hi lo hi. Hih mun santak i sim tak ciangin ah, mate, dena i gengente mah bangin ah sum tampi neih mana mi kician hi lo. Ahi hang Topa zahtak, Kawlpau ah en lehang pen, Kawl lai en lehang Topa a kihta mi in ci se hi. Kihta cih tak ciang a mate, na khat a hih ding tak ciang lau pah tinten, a hoih lo khat a hih ding tak ciang i lau pah tintenna pen kihta hi. Zahtak ciang pen mate, a muh lohna i ut banga kigamta lai mate, a muh tak ciang beka bang cia hoih dan khata om inah, i boss te khong om tak cianga a hoih beka om inah, a om lo tak ciang i ut banga i gamtatna pen tua pen zahtak ciang bek hi. Kihtak cih tak cianga mate, galkapte dan mah a mate, a meng khat tawh kipai inah kilau pah tinten, tua ding inah Pasian kihta thei a i om a le pen i innkuanpih, i zi i tate inah belh theih dinga ei pen mi kician hi pan ding hi hang e. Halleluiah. Tua ding inah tuni inah i lunggulh inah a kigingsa i om ding kisam hi. Halleluiah. A kigingsa in na om kei a leh hun khat tak ciang kim le pam huihpi tuivual hong nung ding hi. Sum ngah theihna huihpi tuivual hong nung ding hi. Tua hun tak ciangin ah nang pen na lungsim pen Jesu tawh a kingak kei a leh tua tungah hong puk pah ding hi lai e. Inah dena siapa inah 4D 3D khong a cih mah banga, nidang kei zong thu bel thu ngei lo inah ka lawmpa khat uk lo mahmah, ka naseppih pa khat uk lo mahmah inah, kei pen uk lo, aman lah hong zolzol inah thu in, hih pen Pasian thu tawh zong kituak hi, mi a i sut hi lo hi, hih pen kamsinna hi ci inah, Kawlgam bang hileh thi dan maw, thi dan hi inah, kamsinna hi ci inah hong zonzon. Kei lah uk lo peuhmah inah hong gengen mawk a cia khat vei tak cia kei zong ka mang khat, mang khat man e, nambat ka mang bang pen tu dong mangngilh nai lo e maw, 226564 hiam, 216564 hiam, tua gel man veng aw, koi bel thei keng, 22 maw 21 maw cih thei keng ci dah. Tua teng ka gen a lawmpa in hih 6D hi lo maw cin na thu pah ciatciat dan ai nisim a. Kei a mang neipa bangin um lo e, ka mang pen bel. Cih tak cia kei zong thu pong inah kal khat sung khawng thu in la pauh lo, la naih tuan lo inah thu nawn lo. In i kithuahpih lawmten zong hong sai veve cih dan mate, i uk loh pong mawk a hong gengen mawk a cia i mang nangawn a bang na matsak liang i ve. En pen i mang um lon, min bang i mang na um kik cih dan hong lel. Amah bang pen ka mang um lua kisa. Ka nasep uh bang cia Covid teng tawh khawl in a nasep kilaih kei, mun dang a sem, aman zong mun dang a sem. U Thawn, ken na mang thu lai hi veng tu dong ci, kum khat khit tak ciang aman ka mang na thu lai dan hi mawk ai ve. A lai sai lawm. Kei mang neipa nangawn ka lungkia khin a, nang na lungkia nai lo ci. Cih dan mawk hi inah. Inah a cihtakna bel thupi sang inah, a hiang a cihtakna bel hoihsa lo e maw. Inah Pasian sungah tua bangin citak le hang pen Pasian thupha hong pia lo ding hi mawk ai ve. Ei pen kum khat cih thadam mate, kal khat sung zong kicitak zo lo mawk ai cianga, lawmpa pen citak lo a kisa, kum khat val khit tak ciang ka kimuh kik tak ciang ken tua na mang nambat pen bel tu dong thu lai ka check a thu sim, tua zong pa den. Kuat khat na la den keng ci. Tua dan dinmun khawng hi inah ka gen nopna mate, i lungsim pen hong zo pen bel mate, kim le paam thute maw, Pasian maw cih pen i phawk ding kisam hi. Halleluiah. Kim le paam thute in hong zawh tak ciangin ah Pasian tawh hong kigamlasak semsem hi. Tuate khawng pen mate, en pen kamdan a i et pong mawk hang mate, pawlkhatte bang hua Malaysia na long lah Dokhitahte bangin amau tua dante bang che khawng a pauhte khawng mate thohsak inah nih vei bek a thu tawh a pauh hi cih mah. A sum a tawm ding om lo, pek nih bek a neih tawh a thu tawh a tawh pauh inah Malaysia sum teng khat ngai hi cih khawng kigen ken. Kei bang um vet lo e. Khat vei thu tawh bel pauh ngei kente, nih vei thu tawh ong pauh kente mate, bangzah tak sum khin ding hiam cih pen kei bang pen a bang ci ding ka hi a, a mukhol khin ka hi ve. Tua mah bang a pauhte zong pen a sawt lon bei veve ding hi cih bang pen a muhsak khol khin hi ngei. Inah a sum pen bel mate i muhna enhuai kha mah ding hi a mate, a nung lamah bang ci zat ding mate, bang tuak ding cih kithei lo. Lungkham zaw lai ding mate, sum tua zah cih thadak i kha sum san ni nangawn i lungnuam lo ven, i lam piciahna bek zong kilau kisai mate, ling kelkel a i nung a khat in lop ong ci vat le bang a kilau hi liang e, sum puai ciang lunghimawh lua hi tai ve. Inah a iang bangmah nei kei vet leng pen i lungnuam vete mate, sum khawng pua thuah tampi pua se kei leng guta damia zong kilau khol lo. Inah mate palik khawng i tuak hang ong sut ding om khol lo in tawmna kisuak tata lel inah tawmtawm dawng peuh le hang mate 50 zat khat khawng tawh kisuak ta hi. Hiang mate 4000, 5000 khawng i puak le bel bang kat bang kat na nei zong a pen hong sut ding hi lel hi ei. Ina. Tuni ka gen nop ina, Jesu na neih loh ina lungnopna om lo hi ei. Halleluiah. Phone hoih penpen khawng na tawi hang na lungnuam tuan lo ding hi. Ina, ahi hang mihing nuntakna khat hih tawh i deih pen kicing ngei lo ding hi. Ahi hang Jesu nei photphot lecin hong deihsak ing. Amen. Jesu na neih a le pen nang zong na lungnuam ding hi. Tua mah banga mate, na innkuan sung zong a lungnuam pan ding hi. Halleluiah. Innkuan sung bang hang buaibuai? Zi le pasal kikal bang hang buaibuai? Tate le nu le pa kikal bang hang buaibuai i cih tak khawng i ngaihsut tak ciang, Jesu nei lo khat le nih i om hang hi lel hi ei. Ina, Jonah zong pen mate, tembaw tungah hong tuan laitakah Pasian kam, Pasian i sawlna a man loh tak ciangah ama hanga pen tembawpi pen tui sungah tum ding zah donga huihpi tuihual in na nawk hi. Ahi hang na Jonah i Pasian in a sawlna mang lo cih gen inah, kei tui sungah hong khia un ci-a tui sung pan a khiat suk tak ciang inah tua huihpi tuihual teng veng pah hi. Halleluiah. Tua mah bang inah i buaina khempeuh ah a kisam pen Jesu bek hi. Halleluiah. Jesu na neih a le pen nang pen na lungnuam pan ding hi. Amen. Na innkuan sung zong lungnuam ding hi. Innkuan sung khawng kitottotna cih khawng pen Jesu a kisam hi cih pen a thakin phawksak phapha nuam ing. Inah tuni inah i kikhopkhop buang inah Jesu i nei takpi hiam cih kisit pha ni. Hun nunung hi. Kuamah inah mate khat le khat inah kigen zong om nawn lo. Zong kigen sawm hi lehang mate, Jesu thu gen sawm hi lehang zong pen ei sang na thei zaw vive mate, online pana laitung pan ka zaksa hi, ka theihsa hi cih tawh ki-om om mawk hi. Ahi hang inah Jesu na neih loh lam na kiphawk hun ding pen zan khuamial hun hong tun tak ciang phawk pan ding cina. Tua hun tak ciang inah kuamah in hong gen nawn lo dinga, na kisik hang zekai lua ta ding hi teh. Tua mah inah tu laitak inah a kigingsa in om tek ding inah mimal kim Topa in thupha pia ngiat ta hen. Khaih le i vekpi inah dingto inah biakpiakna nei khawm ni.